Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagi rekan-rekan penonton saya yang beragama Islam, selamat malam dan salam sejahtera bagi rekan-rekan penonton yang tidak beragama Islam. Alhamdulillah, kali ini saya akan kongsikan bagaimana cara untuk menyediakan limau ruqyah ataupun limau untuk perawatan untuk sakit-sakit yang pelik-pelik ataupun sakit yang luar biasa. Sekali lagi saya ingatkan bahwa bukan semua sakit kita perlu rawat dengan rawatan alternatif. Kebanyakan penyakit ini perlu dirawat secara medikal, secara rawatan modern di hospital ataupun di klinik. Hanya untuk sakit-sakit yang kita rasakan luar biasa, ganjil atau pelit, maka kita boleh coba rawatan alternatif. Baiklah, untuk rawatan menggunakan limau ini untuk sakit yang tahap sederhana dan kronik. Untuk sakit-sakit yang ringan, saya telah tunjukkan dalam video yang lepas. Kita boleh gunakan air doa. Bagi sakit-sakit yang sederhana ataupun kronik, maka kita boleh gunakan limau. Baiklah, bagaimana caranya untuk menyediakan limau doa ataupun limau ruqyah ini? Yang pertama sekali, bergantung kepada tahap sakit yang dialami. Jika sakit itu baru bermula, maka kita boleh gunakan sebiji limau. Kalau sakit itu sudah agak parah, kita boleh gunakan lebih daripada satu, misalnya 3 biji, 5 biji, 7 biji. Bilangan limau itu biasanya dalam angka ganjil. Oke, apakah bacaan yang perlu dibaca sebelum kita gunakan limau itu? Sama juga bacaan seperti mana kita menyediakan ayat doa yang telah saya tunjukkan dalam video yang lepas. Bagaimanapun saya akan ulang. Pertama sekali, kita ambil limau, kita pegang 1 biji kah, 3 biji kah, 5 biji kah, kita pegang sekali, sekali pegang, supaya kita tidak perlu ulang-ulang satu-satu. Kalau 5 kita ambil 5, kalau 7 kita ambil 7, sekali kita baca. Oke, belum sekali kita bacakan Fatihah kepada Rasulullah, Fatihah kepada guru-guru rohani yang kita, dan Fatihah kepada ibu bapak kita, sekiranya mereka beragama Islam. Kemudian kita bacakan Asmaul Husna. Asmaul Husna contohnya ya wali ya wali ya wali 33 kali, ataupun Asmaul Husna yang lain pun boleh juga. Contohnya ya Latif, ya Latif, ya Latif 33 kali dan sebagainya. Kemudian kita hadiahkan salawat, kita bersalawat kepada Nabi Muhammad SAW. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, misalnya yang pendek, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad 33 kali, lebih pun boleh juga. Kemudian kita bacakan ayatul kursi. Cuma bezanya orang lain mungkin dia akan baca full, mengikut cara kami. Kita bacakan ayat kursi itu, selepas satu ayat kita doa. Contohnya Allahu la ilaha illallahul hayyul qayyum, ya Allah sembuhkanlah sakitku ini, dan seterusnya sampailah habis. Bermaksud kita berdoa sebanyak 9 kali, karena ayatul kursi itu ada 9 ayat.
Selepas itu, bagaimana pula caranya untuk menggunakan limau yang sudah didoakan? Limau ini nanti kita bawa mandi. Kita mandi. Mandi hendaklah sebelum masuk waktu maghrib. Contohnya kalau maghrib di Kota Merudu Sabah, misalnya pukul 6.23, mandi sebelum pukul 6.23. Itu disiplinnya. Nah, tidak boleh mandi selepas maghrib. Dia kena mandi sebelum maghrib. Jadi bolehlah mandi pukul 6 petang misalnya, 5.30 dan sebagainya lah. Oke. Cara mandinya, kita mandi dulu macam biasa, bersabu macam biasa, berbilas macam biasa, sudah bersih. Limau ini separuh kita potong separuh itu kita bancuk ataupun kita perah pada air bersih dan kita bilas, kita bersiram dengan air limau tadi. Oke. Separuh lagi kita gunakan untuk sapu di tempat-tempat yang sakit. Sebagai contoh, kalau sakit kepala, sapu. Kalau di leher kita sapu. Kalau di bahu kita sapu. Di belakang sapu dan sebagainya. Di pinggang kita sapu. Di mana-mana lah, di perut, di dada dan sebagainya. Di telinga. Nah, ini tempat-tempat ini selalu diserang nih. Nah, sakit telinga, sakit kepala, sakit tengkuk, di bahu, pinggang. Ini tempat-tempat yang biasa serangan, di perut, di dada dan sebagainya lah. Dan selepas itu jangan lagi kita berbilas dengan air. Maksudnya biar kita lepas mandi itu kita menggunakan limau. Dan ini diulang sebanyak berapa bilangan limau lah. Kalau 1 biji 1 hari lah. Kalau 3 biji maksudnya 3 hari. Kalau 5 biji 5 hari. Kalau 7 biji 7 hari. Dan tidak boleh putus. Sebagai contoh, katakanlah 3 biji limau 3 hari. Nah, kita start Isnin, Selasa, Rabu. Nah, tidak boleh putus. Kalau misalnya Isnin ada buat, Selasa tidak buat, Rabu ada buat, itu tidak boleh, karena ulang balik. Dia mesti tidak putus. Kalau 5 biji, Isnin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat. Nah, kalau kamu start dari Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, dan begitulah seterusnya. Dan jangan lupa, jangan semata-mata bergantung kepada yang ini. Kita juga karena ada buat sholat hajat, kita berdoa kepada Allah supaya ikhtiar kita itu dimakbulkan Allah SWT. Bagi yang non muslim, jangan risau, Anda masih boleh menggunakan limau ini, limau nipis. Karena limau nipis sebenarnya dia memang berkhasiat. Tidak perlu pun kita bacakan ayat-ayat Quran dan sebagainya, tidak perlu pun, dia memang sudah Tuhan ciptakan, dia khasiat. Jadi tuan-tuan boleh gunakan limau biasa, berdoa cara biasa. Mudah-mudahan Tuhan ringankan sakit kita. Sama juga kita belah. Lepas kita mandi kita guna separuh daripada limau itu untuk kita mandi, dan kita guna separuh lagi untuk kita sapu-sapu di tempat-tempat yang sakit itu. Nah, itu caranya bagi yang non muslim boleh menggunakan perawatan menggunakan limau ini. Saya harap perkongsian pada kali ini memberi manfaat yang besar kepada kita semua, terutamanya golongan muda, pelajar-pelajar, siswa-siswi yang sebenarnya sering mendapat gangguan-gangguan. Jika yakin, maka bolehlah adik-adik praktikkan kaidah yang telah saya kongsikan tadi. Jangan lupa saksikan seri video saya yang seterusnya di channel YouTube saya, Anika Channel. Kita jumpa lagi. Terima kasih.